kâo jing ñu kâo mơ̆ hmâo jing dŏ sĭ sĭ bằng chứng ñu dưi ngă kơ kâo ôh, yua dah ñu ding đing đôč, ñu ka thâo klă kơ tơlơi kâo bruă ngă ôh. Snăn truh ti mlan 10. Snăn ñu lŏ mă kâo mơ̆n, mlan 10 anŭn. Snăn wơ̆t ti ƀuôn Pôč ñu mă mơ̆n. Ti ƀuôn Ê Măp kâo, ñu mă mơ̆n, ñu iâu. Snăn mlan 10 anŭn jing tlâo hruê ñu iâu kâo. Snăn ñu êmuh kâo kơ tơlơi bruă ngă ih. Snăn laih ruai teh tơlơi mlan 10 anŭn truh kơ mlan 12 ăt ñu lŏ mă mơ̆n kâo, snăn ñu mă hlăm sa čô mnia. Tơ ôh, wang mă kâo. Kâo mơ̆ hmâo thâo, mơi ta mơi ta yah nian nă song čơn blai jam tam đa blai mlơ̆ng mơnuă anai dih yơh. Anŭn ñu laĭ snăn hin hmâo bruă, iâu ih hlăm cơ quan čang êmuh ƀiă. Ƀiă tơlơi ñu ƀiă ñu êmuh kâo lĕ sa hruê, sa mlam. Snăn lĕ anŭn jing, kăn hmâo ñu thâo ƀuh bruă kâo ngă lĕ mơ̆n. Jing ñu đing kâo, snăn. Ƀơi lăng kơpă ta, ƀơi lăng lĕ ñu mă ih si ngă ñu ngă ih ñu dah, Yuan pia điều tra về kơ đa chỉ êmuh ñu dah čăm biêng hă si ngă ñu ngă anŭn. Snăn ñu mơ̆ hmâo dah čăm biêng ôh ñu êmuh anŭn. Snăn, anŭn snăn anŭn truh kơ thŭn 2008. Snăn ñu mă ñu čăm kâo tăm yơh anŭn. Ñu điều tra ñu êmuh anŭn. Kơ tơlơi tŭm čô kâo hưn anŭn brơi dlăng lĕ, dŏ hră mơar lĕ anŭn rơ̆t kơ kơ anŭn. Snăn kâo jing kâo lĕ kâo mơ̆ hmâo pô hlơi kâo brơi dlăng ôh kơ anŭn kâo ih kâo tŭ djă. Snăn kâo mă anŭn dŏ lơ 28, mlan 8 thŭn 2008. Snăn ti lơ 2 mlan 8. Snăn ñu mă krư̆ kâo. Snăn ñu kơ̆ng kâo tơ huyện sa hruê sa mlam. Truh ngày mùng 3 tháng 8 ñu ba kâo kơ tỉnh. Snăn truh kơ tỉnh yơh jing công an čăm kâo. Kơ yua dah jing pô tơ, pô thụ lý mă bruă kâo ñu hưn ñu laĭ kâo hmâo jih djăp hră mơar. Snăn ñu jing pô tơ, ƀơi cán bộ tơ, kơ anai anŭn ñu ngăn kơ kâo, snăn ñu mŭt mlam ñu čăm kâo, ñu kơjăp, kâo ƀŭk kâo anai tăm ñu tat, kâo mơnai, mơnai, mơnai tăm ñu. Ƀlĕ rah dŭm kai tơi ñu čăm. Ƀơi hlăm Ƀuôn Thuột dŭm hruê, dŭm ñu mă krư̆ ih, mơ̆ dah ñu mă điều tra? Ñu mă hlăm, ñu krư̆ yơh. Dŭm mlan tơ anŭn, dŭm mlan tơ. Ñu krư̆ kâo tơ Ƀuôn Thuột anai ƀĕ sa thŭn. Nơ̆ng thŭn? Thŭn 2008. Snăn laih ñu ra tòa lĕ. Laih mơ̆ ñu ra tòa anŭn, snăn ñu ra tòa kâo 6 thŭn. 6 thŭn lĕ krư̆ hlăm sang war, lĕ 3 thŭn ñu quản chế. Ñu krư̆ jing, krư̆ tơ anŭn ñu krư̆ 6 thŭn, tơ anŭn ñu krư̆ 6 thŭn. Ñu ba krư̆ kâo đôč ti Thanh Hóa anai. Snăn laih mơ̆ tơ ñu phat đi kâo krư̆ thŭn, snăn ñu ba hmei nao ti Thanh Hóa lĕ jơ̆ng hmei ñu khuă jih tăm yơh. Dua hruê sa mlam ñu mdiăng hmei mơ̆ brơi huă sa jam ôh. Snăn ñu ngă kơ hmei jing mă hmei nao truh Thanh Hóa anai. Hlŏng ih măn anai meh un ăn ih măn tăm. Snăn. Snăn lĕ truh hmei Thanh Hóa anŭn hmei mŭt hlăm sang war, hmei anŭn phung Yuan ba Thanh Hóa anai êmuh hmei. Tơ anŭn ih hmei laĭ hmei mơnuih Tây Nguyên. Ñu laĭ Tây Nguyên. Anŭn ñu êmuh laĭ anai bruă ñu ngă. Hmei laĭ hmei akâo kơ lăn ia hmei pô, hmâo kơnuk kơna hmei pô, hmei čang kiă kriê hmei pô. Kơ yua lăn ala hmei pô jing sĭ sĭ Yuan mă sua jih yơh, kơ laĭ kơnuk kơna chính quyền mă kơ laĭ mơ̆. Anŭn snăn ñu laĭ anŭn tơdah ih ngă bruă anai anŭn ñu laĭ, djŏ yơh, ñu laĭ lăn ala ih yơh, ñu laĭ ƀiădah yua mơnuih hmei tơ mơ̆ Thanh Hóa anai, đa tơ mơ̆ Hà Nội nao sua plah mă mia lăn ala ih. Snăn ƀuh Yuan ñu ăt ñu dŏng tơ̆ng kơ drei mơ̆ yua tơlơi găl kơ drei pô ih jing lăn drei. Ƀiădah jing sĭ sĭ kơnuk kơna lĕ ñu thâo lăn ala drei pô, ƀiădah ñu gum hĭ ală ai tiê tơlơi mĭn drei. Snăn lĕ kâo čang blŭ hưn thâo, ayŏng adơi găp djuai, čang kơ găp djuai drei thâo kơ lăn ala anŏ ia djuh aduôn, mơ̆ng aduôn ai drei kơnuih ai drei đăp laih. Snăn mơ̆ mơ̆ djŏ čŏng čeh mơ̆ mrâo thâo mơ̆ ară ôh. Tơlơi kơ lăn ala drei anai. Snăn ƀơi anŭn lĕ kâo lŏ pơhiăp anŭn, ƀơi anŭn lĕ, ƀơi lĕ thŭn krư̆, dŭm thŭn krư̆ ih dŏ tơ anŭn, dŭm thŭn si ngă, ñu ngă kơ ih lĕ krư̆ kơđăl. Snăn ñu krư̆ kâo lĕ jing sĭ sĭ tơ ti Thanh Hóa lĕ mơ̆ 2 thŭn anai sa mlan. Snăn ñu kâo, ñu yua kâo bruă mă, lĕ ngă lŏ. Snăn ngă lŏ. Snăn anŭn jing truh, dŏ hrơi wĭt kâo kăn thâo lĕ jing. Snăn lăm 2 thŭn sa mlan kâo dŏ ti Thanh Hóa anŭn snăn cán bộ dŏ anŭn ñu anŭn Bộ Giáo dục. Ñu iâu kâo tlam, ñu hmâo bruă čang. Snăn kâo nao, nao tăm laih kâo wĭt kơ ƀu, kơ phòng, phung ayŏng adơi êmuh, Yuan êmuh ñu, ñu tơlơi cán bộ iâu čang kơ ih tlam măt lĕ anai. Snăn kâo lač snei, dŏ, ayŏng adei kâo lač cán bộ ñu iâu. Kâo ñu êmuh. Snăn ñu êmuh čum ao trại arăng pha kơ ih sa thŭn dua ƀô̆ anei, kâo lač ñu. Pơ djep ih hmâo mơ̆ hmâo, pơ čum ao ih hmâo mơ̆ hmâo, čum ao dŏ nao xã hội hmâo. Anei hrei hĭn gih ñu lač ih hrei aguah ưm. Ih čŭt čum ao trại mơ̆ hrei tập hợp ti snăn anei. Snăn leh jih jang mnơ̆ng čum ao ih hmâo, dơ̆ng mnơ̆ng ih hmâo kơ ih či brei ih brei ah. Snăn phung ayŏng adei lač ƀuh ih gơ̆ ih wĭt ti anăn. Snăn kâo lač thâo wĕ tơ kăn thâo lĕ mơ̆n kâo lač ñu tui ñu lač snăn kăn ñu lač wĭt lĕ mơ̆ jing. Ih wĭt ti ơ ñu lač. Anăn phung ayŏng adei Yuăn lač ƀuh ñu lač kâo ƀuh lă lŭng ai tơ mơ̆. Či ih án tù chính trị ñu lač được về sớm, chưa hết án mới được kơ ñu lač mrâo kơ dua, tlâo thŭn ih cải tạo ñu lač. Snăn kâo lač jăk Aê Diê, snăn kâo ƀuh jing hdră Aê Diê ñu dăp. Snăn hmei wĭt, hmei leh truh wĭt, jing ñu ngă hră mơar kơ hmei wĭt anăn jing ñu lŏ yuôl, krư̆ yuôl kâo 5 thŭn. Tù treo. Tù treo, Yuăn lač. Snăn wĭt đê lač tơ ñu krư̆ yuôl yơh. Krư̆ yuôl. Snăn ñu kiă kriê arăng kâo mơai mơtam yơh. Ñu nao pơ sang, đa công an tỉnh, đa công an xã, công an huyện. Ñu nao lĕ tơ ñu hưn ñu pô yơh. Ñu hưn ñu pô ñu lač ñu khua kiă, khua ñu tăt brei ñu nao kơ kâo, tuôm nao čuă kâo ñu lač. Anei, ih Thim, leh anăn ih Thi, Thi kơ Yuăn, leh anăn si sa kâo rơbit leh sa ñu, mơ̆n leh anăn khua prŏng mơ̆ ñu, ñu nao mơtam ñu nao. Snăn kâo lač ñu leh anăn ñu nao mơtam ñu čang kơ rup kâo. Ñu čang kơ rup kâo lač, ñu si ih čang ngă kơ rup kâo kâo lač ñu. Tơ ih čang kâo lač ƀă sang krư̆ tơ ti trại giam tỉnh Đắk Lắk tơ kâo lač arăng ƀiă rup kâo kâo lač ñu. Kâo dôk ti trại tỉnh anăn 1 thŭn kâo lač arăng čŭp anăn rup kâo mơai kâo lač ñu. Yă ih blŭ snăn anăn ñu lač kơ kâo. Ih kâo blŭ ih kâo lač ih čang kơ rup kâo, rup kâo hmâo mơ̆n anăn mơai kâo lač. Anei, kâo čang kơ rup ih hăn mrâo anei ñu lač. Anăn ñu ba pơrai ñu čŭp mơtam yơh. Ñu mă lŏ ñu jing ih mă brei ƀiădah ñu čŭp mơ̆. Ñu čŭp. Ñu čŭp dah. Kâo thâo klei kơ ñu. Dơ̆ng thŭn ih lŏ dôk tơ anăn hlăm ƀuôn sang leh anăn. Dơ̆ng thŭn dôk hlăm ƀuôn sang. Kâo dôk ti ƀuôn sang leh jing kơ hăn năm 2011 kâo wĭt ti ƀuôn sang leh tuôm mơ̆ ană kâo amĭ ama ayŏng adei găp djuê. Snăn leh kơ anăn kâo jing dơ̆ng jih leh mơ̆, anăn kâo čĕ kâo kơ ƀuh ñu ngă kâo klei dleh. Kơ kâo, đa kâo nao pơ hma ñu nao kơ sang ƀuh kâo ñu iâu điện thoại. Ñu brei kâo wĭt kơ sang, leh ƀuh kâo kơ sang, ñu mơhui mơhai kăn ñu lŏ mâo klei blŭ, klei ñu lŏ čang êmuh leh mơ̆. Ñu dôk tơ ksiêm. Ñu iâu ksiêm kâo. Snăn, anăn jing kơ ƀuh sa klei ênguôt klei hnĭm ñu iâu kâo đa nao ƀơ công an, ƀơ công an hưn dih ñu iâu ƀơ̆ng mnơ̆ng anăn kâo huĭ. Kyua kâo ƀuh kâo tuôm thâo leh jing klei knŭk kna Yuăn ñu ngă klei kơ êa drao yơh. Klei êa drao ñu dưm mă kơ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Kâo huĭ klei kơ djiê, snăn yơh jing kâo truh kơ dŏ thŭn 2015. 2015 anăn kơ ngày 20, 27. Kâo jing kâo mâo klei mĭn kâo đuĕ mơtam yơh, kâo đuĕ nao pơ Kur. Kâo đuĕ pơ Kur leh truh kơ Kur mơtam kâo kă. Truh kơ Kur mơtam leh, ñu nao kơ sang, ñu êmuh ti yang anăn, ƀơ kơ yang hưn yang anăn kâo nao. Kâo lač jing ih đuĕ jăn ih. Kâo đuĕ jăn kâo. Kâo nao khăm. Kâo nao khăm, kâo lač kơ yang anăn. Jing tơdah hưn yang anăn, yang anăn mâo brei kâo nao đuĕ. Jing tơdah kâo đuĕ jing mâo mâo lŏ ngă pô ngă bruă pơ hma ôh. Snăn yơh jing kâo đuĕ hyu kâo ênguôt kơ lăn ala pơ hma êa djuh drei pô, ƀiădah kâo mâo dưi dôk ôh, kâo dlăng kâo čang klei hdĭp. Anăn kâo đuĕ. Snăn jing truh kâo đuĕ kơ dôk ti Kur anăn leh, anăn mâo, čang mâo 2 thŭn mơh. Tơm 2015 truh kơ 2016, truh 2017 tháng 3, kâo, tháng 3 2017 kâo đuĕ hriê pơ Thái. Kyuadah kâo čăk đuĕ nao pơ Thái anăn leh jing ñu čang trục xuất kâo wĭt Việt Nam. Jing ñu, jing kơ čar Kur ñu tơ kơđăl dŏ anôk kơ ƀuôn jing păng anăn. Jing ñu čang mă phung drei, phung dôk tơ dăp tơ anăn anăn ñu ba wĭt kơ ƀuôn sang drei. Anăn ih, msĕ si ih lĕ mâo ai tiê lĕ čang nao đuĕ kơ yŭ. Snăn. Anăn snăn kâo jing kâo mâo klei mĭn jing kâo dah kâo wĭt anăn mâo klei hnŭk ênang kơ kâo. Anăn jing kâo mĭn kâo đuĕ hriê pơ Thái yơh. Snăn kâo dôk ti Thái mâo 1 thŭn. Kâo đuĕ hriê pơ Thái. Leh anăn drông anak, mô̆ anak kâo. Snăn kơ leh anăn kâo dôk Thái mâo 1 thŭn. Snăn mô̆ anak kâo truh. Dôk kơ kâo ka mâo 1 thŭn ôh. 5 mlan. Snăn jing công an Thái nao mă hmei 5 mông, 5 mông guah. Lŏ mă phai ba anăn. Ba lŏ ba hmei krư̆ hlăm trại IDC ti čar Thái anăn. Mă jih mô̆ anak wăt čô hư krư̆ mdê mdê mdê. Snăn yơh jing kâo ƀuh klei hơdip kâo jing, ƀiădah yua mâo klei Aê Diê. Snăn lăm